Пылтыр Ӱс Чол аалдағы ортымах школаның фасадында чааҷы-интернационалист, Хызыл Чылтыс орденінің кавалері Анатолий Бурнаковха хумартхы чарды турғызыл парған. Пу киректің пастағҷылары аның хада ӱгренген арғыстары полғаннар. Ӱгретчілер ӧмезі чӧрімге хозылған. Школада чыл сай Асхыс аймааның мылтых атарынҷа марығлар иртір турарға чарадығ алылған. Пӱӱл 15 февральда кічіг атығҷылар ікінҷі хати чыылыстылар. Прай тоғыс команда килген. Хайзы олғаннар пос алынҷа араласханнар. Марығ оңдайы хоостыра андағ ниме чарадылча. Атығҷылар 10 метр ырахтаң сигіс номер таңмаҷа атарға киректер. Полған на кізее сигіс ох пирілче. Пастағы ӱс охты пір таңмаҷа тренировка оңдайынҷа атчалар. Халғаннары піреердең пис таңмаҷа позылча. Санға аны оларның салтары алылча. Мин хайдағ-да поғдархапчам, ӱрінчем, пірдее сағынмаан сағыстар толча, найлы чӱрегімге истіг, мағат. Командалар аразында иң кӧп сан чыып алып, пастағы орынны Чоғархы Асхыс аалдағы олғаннар холға киргеннер. Ікінҷі орында Истегі, ӱзінҷі орында тізең Ис пилтіріндегі ӧме пол парған. Атығҷыларның алынҷа чидіглерін санға алза, алтын медальға Аима Амзаракова, кӱміске Сабрина Чочиева паза хола Ангелина Тарбастаева турысхан. Оолағастар аразында пастағы орынны Эдил Давлетов, ікінҷі орынны Игорь Чочиев паза ӱзінҷі орынны Андриан Чипчигешев холға кирген. Мероприятие чыллығ оңдайда иртірілче. А паза пір сағыннаң, сыйыхтар мында, мағат сыйыхтар полча, ол тоже палаларға ӱріністіг, андағ сыйыхтар алза. Но чоохтирға кирек, мындағ сыйыхтығ марығ полбинча дее. Республика синінде мындағ мағат сыйыхтар пирілбинчелер. Марығ тӧстегҷілері иң артых атығҷыны лезіне сығарар пӧгіннең алынҷа марығ чарлабысханнар. Сыйыхтығ орыннар алған олғаннар бутылка ахсына кире атарға кирек полғаннар. Чиңісче «Бурнаковский стрелок» аарластығ ат паза ӧнетін чахығынаң иділген сыйых читірлер. Ӱзер ух атхан соонаң азах миитке ікі атығҷы сыххан: Аима Тарбастаева паза Игорь Чочиев. Мында хызыҷахха оң пол парған. Аима Тарбастаева 2019 чылдағы марығның иң артых атығҷызы полыбысхан. Марығ ол марығ. Саннар хоостыра тізең, ол хола медальға ла турысхан полған. Тігі чылда пеер ох килем, тимненем мағат, чтоб пастағы орын алып аларға. Марығ Асхыс аймааның спорт календарында пик орнығыбысты. Аны иртірерінде Сергей Карамчаковтың адынаң спорт школазы ӧткін хайынча. Ахчалығ сыйыхтар Анатолий Бурнаковтың школада хада ӱгренген арғыстарының паза туған-чағыннарының кӱзінең иділче.